alas 9:05. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na aldao po ang detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Nangenot si Davao City asin presidential daughter Alcalde Sara Duterte sa Presidential Preference Survey na ipinagibokan Pulse Asia. Sa record kan mga naglataw na posibleng maging masunod na presidente kan Pilipinas sa nasyo kaya sa 2022 nag-ikadua si dating Senador Bongbong Marcos asin Senador Grace Poe. Ikatulo si Manila Mayor Isko Moreno na sinundan man ni fighting Senator Manny Pacquiao. Mantang nasa ika-anom na pwesto man si Vice Presidente Leni Robredo, ikapito si Senador Ping Lacson asin Senador Bongo na sinundan ni Congressman Alan Peter Cayetano. Ulput man sa nasabing survey si Senador Richard Gordon asin dating Senior Associate Justice Antonio Carpio. Ang survey ginibukan Nobyembre 23 sagko Desembre 2, 2020. Yan po ang alas 9 bareta. Sa lado nasyonal pinagsurat sa newsroom, News Director Edwin Peralta, siyempre si News Manager Mardela, si kumpadreng Nal Baldo ang sa technical control. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw, Happy New Year, tabe! Salamat sa mahal na Diyos. Nakaabot kita digdi sa taon 2021 sa tahaw kaining kadipisilan. Na sa tuya bagang pinag-aagihan COVID-19, bagong klase kan COVID B117, mga bagyo. Pero uni po, pinagbiyayaan kita kan mahal na Diyos na mag-iriba-iba, nagdarangugan, naghirilingan. Kaya magpasalamat kita, mahal na Diyos. Salamat sa pagtao mo sa mo'y akang biyayang ining mabuhay. Asin matawan pa ni nagkakanigong pagkakataon na magserbisa sa iya asin sa kapwa. Happy New Year po sa pangarangkan sa muyang management sa pamamayo ni Sir George Bayon, ang samuyang founding chair dyan sa Metro Manila. Sir George, happy New Year tabe. Si Madam Brenda Bayon Locsin, ang samuya pong presidente. Siyempre si Sir Nonoy Locsin. Pagkatapos yaong dyan ang samuyang executive vice president
asin kan current station manager si Glenn J. Barcelon. Ang samuyang Vice President for Network Programming Henry Maceda, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela sa News Department. Siyempre sa opisina yaon dyan si Madam Muriel, Madam Shirley Dilumen, si Madam Chian Tivola. Sa news team yaon dyan si Jomar Bien, Al Armario, Jimmy Nasalita. Sa kuya po yan ng mga compadres. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luwens Nabarzena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa pangaran man kan bilog na technical crew. Ang kapartner ko ngunyan si compadreng Nal Baldo. Kang Dap the home of Santo Cristo. Viva Señor Santo Cristo. Asin siyempre kan Jigs Baldo Welding Shop. Compadreng Nal Tay Baldo. Sa pamamayuman yan kan nasabuyang Chief Tech si Ramir Big Boy Bunjing Tanay. Siyempre, ang samuyang padaba man. Padaba. The man from Barcelona, Manuel Tutanez. Talagang foreign na foreign padignalan, no? Manuel Tutanez. Yalma dyan, siyempre, si Igo kong Igong, the man from Barcelona. The man from Poland, June Napolis. Sa IT si Mark Shand Madrid. Ako po si Pio Fernandez. Minapaabot kami nin Happy New Year sa Saindo Gabos. Kasabay dyan ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa inisyal na episode. Presentasyon po kang programang Tingog kan Banwaan ngunya na taon 2021. Sana po igo kamo dyan okay, nasa ligtas kamong kamugtakan, ligtas kitang kamugtakan, padagos an panarig sa mahal na Diyos. Tabangan kita na makaawas na sa presenteng sitwasyon na ini, dadarakan problema kan COVID-19, makabalik na kita sa normal na pagbuhay-buhay. Happy birthday sa mga naga-birthday, special mention niya to. Birthday ngunyan ni Nana Meli Tutanez. Kagawad Meli Tutanez. Diyan sa Binanuahan, West Bayasinda Padingnal. Tama ba? Sige, anyway, si Kagawad, Barangay Kagawad, Honorable Meli Tutanez. Happy birthday, tabi sa imo. Yes. Yaon man yung ating mga katingog. Sige daw tabi, terex man daw kamo tabi. Pagkakataon man na makapagpaabot man kamo nin text messages man. Buelohan ko man kamo tabi. Sabot ko padingnal, mapuon lamang kita padingnal New Year ning tama man sa oras. Ano lamang tabi pa, anyaon dyan na pinag-huruharampangan. Makihagad man kaming diit lamang pangudtuhan. Maki-New Year lamang tabi kami sa Indo. Mga 2 pidaso sa nang umba kung may umba dyan. Salamat Chi, digdi sa pamahawan. Iyo man ang pigurampangan may ni Padingnal. Di magambuhay ta Padingnal digdi ane pag New Year mo na Christmas. Yan, sige. Sige na tabi. Wala man kamo dyan. Pwedeng pangudton may date sa nang maloto. Bagda, tigduwa kami ni Padingnal na pidasong umba. Ano? Uhuy! Tunay na yan. Happy na ang New Year, me. Me gusta mi, así. Me gusta mi. Raynaga, Legazpi, Albay District, Daraga. Sa gabos na lugares digdi sa probinsya kan Albay, maging ang syudad kan Ligao, Buda, Tabaco. Sa pagtaranan niya tong probinsya kan Bicol, sa laog kan Bicolandia, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Sur, Norte. Pati naman po sa pigabot kan sa muyang persa sa luwas kan Rehiyon 5, Marhay na Aldaw, Tabe. Me gusta mi, ecstasy, extano.
Siyempre, worldwide, netwide, naka-broadcast po ang DCGB on-air online. Diyan po sa mga nasa DCGB News Online. Marhay na aga po, hali sa Pilipinas. Pwede ka mo tabi ha, sa sakuyang cellphone, ang sakuyang telepono numero, kaito baga, telepono ko niyan, cellphone. Sa Smart 0961 759 0888 0961 759 0888. Sa Globe 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. Ano Ans and Boy, igwa lamang kamong bit-bit na pangudtuhan. Ura. Oy, maki-New Year barang kami. Lamang ning bitjan. Bitjan nang maluto para apat kami digdi. Dit na maluto mo dahil gwa dyan ning so. Gulpi bagan mga pigretrato sa Facebook ade. Di display. Patanaman lamang kami nindo. Irak man kamo sa mo. Yun taon-taon ang samuya ding-ding. Palad. Sige, tabi. Wala makitang pangugtuhan. Yan. Sige, primero, ang tingog kan banwaan man sa pangarangkan tropa, minapasalamat po sa indo ta, baga, naghirilingan kita, nagdadarangugan, yaon po kamo tabi, dyan sa indong mga lugares, holiday ngunyan, although medyo mauran-uran, tabi, buda, nagtataga paros-paros. Nagdadangog man sinda sa tingog kan banwaan, dakol-dakolan para dangog taman ngunyan. So, we thank you, our dear listeners. Nakapagpasalamat kita sa mahal na Diyos kasubago. We thank you, our dear listeners. Yaon po tabi kamo. Padagos man ang paramdam, padagos ang pagsuporta man digdi sa DCGB. Tabi, and pasalamat kami ta sa gabos na panahon, yaon po kamo tabi sa tingog man kan banwaan, and yaon an sa indong suporta asin pagantabay. Sige, kamo na sa natabi po we appeal for your indulgence and your understanding kung bako po baga buwelo na nababasa ko an sa indog mga reaksyones man, buda mga paabot. Aram naman sa na po nindo because of time constraints, ang samuya baga digding anting ug kan banwaan is the shock absorber, kan gabus tanganing iyan pong samuyang life blood an samuyang commercial siyo man anan samuyang buhay baga tabi maakomodar, tanganing so mga masunod na programa dayaday na tabi yan takon day man kami ning commercials po, day man kami ma-exister. So patsyempo po na sanaan sa kuya bagang pag kuan man sa indo sa pag-accommodar baga paminsan-minsan kung medyo lull period. And we beg for your indulgence and understanding po na maski arog ka yan, diretso man po giraray tabi kita. Mag-iriba-iba. Buda ko na noon sa indong ikakaambag man tabi, ikakasuwestyon. Tabi, feel free. Kamu po, you are our bosses. Kamu sa muyang bosses. Kung anoan sa indong gustong ihatag na pasistema, feel free to inform us tabi digdi sa tingog kan banwaan sa kuyang mga numero, and we will try to give it our best shot na maipaabot po yan sa indo. Na sa indong pinagmamaot na serbisyo man kan tingog kan banwaan. And pray hard tabi, let's pray hard na ining taon na 2021 magi na kitang marayrahay, makabalik na so normal na dalagan kan ekonomiya, kan sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay, libre do sa kahilangan, libre do sa pa man nakadipisilan, malampasan taan gabos na ini. Sabi nga ni Bagada, at the end of the tunnel, there is an exit. There is hope, there is light. Yan. So, sige po ha. Yan. Salamat po sa indo na mga dear listeners. Oy, si Compadreng Noel Manalo. Tabi,
Kumpadring Noel, barasahon taman ini na sa indong text man ha. Maray na aga tabi, pading Noel na Manalo. Happy New Year, padi. Nice to hear you this first day of the year. Gun salamat man tabi, padi. Salamat man for texting sa programa. Buena mano ka tabi, padi. And oni, patatim, tada kasubanggi. Sus, marayo si pading Noel. Kaniman lamang, irasiman lamang. Yan ang pamilya Lumadilla. Maray na aga tabi sa Indo. Happy New Year man tabi. Pamilya Lumadilla. Tagasain po kamo, pamilya Lumadilla. Si Engineer Mer Legaspi. Engineer Mer, wishing you all the joy of the season. Have a happy New Year, sabi ni Sir Engineer Mer Legaspi and Madam Denise Legaspi. Maray na aga tabi sa Indo, Engineer and Madam Mer and Denise Legaspi. An sa indang pinagtitimo-timo dyan, talima go na inunon, buda sinanglag. Engineer Mer! Lalo mo kami digding inalup. Abi bagado sa 36, lalo mo kaming inalup. Nagutom. Talima ago pa di partneran mo kisinang lahat na inunon, so talima agog inunon. Mario Joseph. Sir Jojo Belen, maray na aga tabi sa imo. Sir Jojo Belen, maray na aga. God bless man tabi, Sir Jojo Belen. Oy, si Papa Jer Bailon, maray na aga, Papa Jer. Happy New Year man tabi. Si Sir J Acuña. Sir J, wow, talaga naman for so long a time. Salamat tabi, Sir J. Nag-text man si Sir J sa Tingog Kanbanuan. Good morning and happy New Year tabi, Sir J. Pasiring man tabi, pagbati po hali sa samuyang pamilya. Pasiring man tabi sa imong pamilya asin gabos na pamilyang Pilipino. An sa kong pagbati nin magagayang bagong taon sa to gabos, sabi ni Sir J Acuña asin kan pamilya. Good morning palantabi dyan kay Sir Ato Lim. So sa tuya naman na listener talaga. Ini barkada, amigong tunay man. Dyan sa Top Gas. Sa Petron Gasul. Wakawak dyan padingnal dan DCGB. I tell you, year in, year out. Happy New Year tabi, Sir Ato ha. Sa familia, kay Doktora. Buda sa bilog na familia. Happy New Year tabi. Isa imo buda sa staff. Kan Top Gas, yan, Petron, Gasul, yan. Ecstasy. Good morning dyan tabi sa Indo. Sa Top Gas, Petron, Gasul, mabuhay kamo dyan tabi. Yan, sa Top Gas, Petron, Gasul. Happy New Year tabi sa Indo. Sir Jojo Belen, maray na aldaw man tabi sa imo and happy New Year. Ang pamilya Lumadilla palanpadi sa Banyag, yan. Sa gabos na taga-Banyag, partikular ang pamilya Lumadilla, marhay na aga asin happy New Year. Yan man tabi sa Kidako, ang pamilya Enteria, happy New Year man tabi. God bless you man tabi dyan sa Kidako. Kandaraga ang pamilya Enteria. Sabi naman ni 7301, good morning Sir Pio, a blessed New Year po sa Saindo Gabos dyan sa DCGB. Sana po ining taon 2021 maging progresibo kita Gabos. Asin ligtas sa ano pa man na katibaadan. God bless po. Sige po, salamat man tabi. Uy, birthday pala ngunyan ni Doc Roel Levy, si Doc Boyet Realuyo. Uyugon mo an. And pagirumdum man sa birth anniversary ni mother-in-law Lorenza Antivula. Ang ngunyan tabi sa birth anniversary kan sa imong mother-in-law, so mama ni Tata Frank, birth anniversary ngunyan palang tabi ni Nana Lorenza Antivula. And syempre, happy birthday kay Dr. Roel Levy, Doc Boyet Realuyo.
Yan, sabi ni Chi na Antibula Budakan Familia ninda. Magkaon ka na tabi kan request mong pamahawan. Iyon na tabi, Chi. Binombahan ko na. Talagang dahil pa namahaw. No tiene pe... Itulo sunahiling ko digdi sa lamesa. Me gusta a mí, Salamat, Chi. Ano. me gusta a mí, así. Magandang umaga, Pio. Happy New Year. Sige, Happy New Year, Mantabe. 8441. Stano, ecstasy. Si Chito na Atibagos. Sir Chito, good morning, Sir Chito. Happy New Year man po, tabi. Sir Chito na Atibagos. Extano, Madam Merly Caceres, maray na again, good morning, Happy New Year. Happy New Year da to all, especially sa lalaking virhen. Madam Merly, good morning yan sa bita, ano. Happy birthday man daat kay John Aljade Flores. Yan, and Happy New Year. Hali dyan sa Kapus family. Salamat po from Labnig, Malinaw, Albay. Tagabus pong taga Labnig, Malinaw, Albay. Happy birthday databi kay John Aljade Flores. And Happy New Year sa Familia Kapus. Yung Familia Despabiladero, kan Bakon Sorsogon, maray na aga. Happy New Year tabi, Familia Despabiladero. Happy New Year Pio from Rapu-Rapo. Sige tabi, Happy New Year man. Happy New Year da sa Gabos na Albayan, lalo na sa Familia Delgado at Pahalya. God bless us all this 2021. Wishing that COVID-19 virus will vanish in the world, pati po sa DCGB family. Bless you all from Alex Delgado. Salamat tabi, Sir Alex Delgado. God bless you man tabi. Always listening to you, Sir Pio, sabi ni 7364. 7364, salamat tabi. Barangay Maslog, Daipang Ilaw. Ano ba yan? Sige, i-contact ta daw tabi ang kuan an apek ka yan. Taod-taod ha. Oy, usa ko yung kuan. So agom ni pinsang ko, agom ni Eddie Flor, ni Edgar Flor. Si Lorina. Lorina. Happy New Year tabi sa pamilya. Ano ina? Lorina. Saan nga nagkanta ka? Si Willie Garte? Lorina. Happy New Year tabi sa imo. Kumusta dyan? Ay, kicho ba dong budik kitsa, baby? Happy New Year tabi ha sa indong doa dyan man. Solid DCGB, si Gerald Aranya. Sa Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Happy New Year tabi. Gerald Aranya. Happy New Year sa Indo. God bless. Sabi ni 0144. Yan. Happy New Year da kay Madi, Edna at Padi Arnel Arnaldo at Bert Bahoy. Peter Lonseras ng Bagumbayan Daraga from Gina. Yan. Belohan taman ini Padita New Year baga. Ano? Regalo natin ito sa kanila. Listening from Mauyod. Yan, 7406 mga taga Mauyod. Happy New Year. Maura na aga, Sir P. Happy New Year pa sa Gabos. Sa Familia Africa, sa Gabos na taga Puro. Salamat po from Karen of Puro. Yan. Yung Familia Alamil, dyan sa Arimbay, Taisan at Maslog. Happy New Year da tabi. Sa Familia Alamil, kan Arimbay, Taisan, Buda Maslog. Thank you, Lord. Sabi ni 4097. Thank you so much, Pio. We're hoping for immediate response from APEC. Kagapay pa po kami walang ilaw. Thank you so much po. Ecstasy. Apudan tama na APEC. Taod-taod ano. Ecstasy. Happy blessed New Year po, Papa P. Padagos pong paradangog kan DCGB, lalo na sa lalaking birhen. Familia Barliso of Boraguis, Legazpi City. Bora. From San Miguel Island, Baray na aga tabi dyan sa Indo. Happy New Year. Sige. Ayan, sige lang tabi ha. Keep on texting sa programa. Natawan ko man kamuning belo tabi. Pero, eto na, mahanap buhay mo na kita pa ding nalta. So, dapat panyato bagangani na i-acknowledge ha. Sige, sandali po lamang. New Year time sa DCGB Tingog kan Banwaan. Alas 9:28 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang
Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Coffee Mate. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Namibidan sa albay, dinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Abangan sa Radyo DZGB
ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang pangihina, pagkapagod, panilikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot-sipon? Ako po si Rosely Francisco na nakatira sa Airport Road, Legazpi. Naging PUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40, tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. Tinulungan po niya ako, pinadalhan po niya ako ng ACCS at Glow Juice. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako after 14 days, nag-negative na po ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Nagtatabang na poong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na poong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees.
Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awi madi? Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Alaga madi? Abangan ko daw an sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Big Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na!
Clenex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clenex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez.
tumbang ka tepe tepe tam pam pam ka tumbang ka ting. Chikitan chikititan tam tam tumbang pam ka tumbang ka tepe tepe tam pam pam ka tumbang ka ting. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Sandali, apudan tango na si Sir Cedric na daep, ade, nganing matawan pa kita ni nagkakanigong abiso, inibagang sitwasyon sa satuya ngunyan kan panahon, mas maray na ini na matawan tang abiso. Ano daw so nangyari pa ding nal itong suduma sa 3rd District? Ade, na pigre-rescue ka Subangi sa special broadcast niya to, duma sa 3rd District, mga hali sa digdi sa to sa Albay, mapasiring duman sa Claveria kan Masbate, nadali so tiga sa kinindang lunod ng Pandagat, so Maria Josep. So digdi naman tabi isa rapo-rapo, marang italigtas na nakalangoy itong sa mga parasira. Duman ako asa may sawang sa Bakon Sorsogon, duman sinanapadpad ano. Yan, tiga po ko Sir Cedric, baad lamang maakomodar kita. Importante po ini na opo. New Year. Happy New Year, Sir Cedric, and thanks for taking our call sa programa Tingog kan Banuan. Happy New Year po tabi, Sir Cedric. Happy New Year. Opo, sir, nagpag-upload kami ta sa tahaw ka ining pag-celebrar tabaga kan New Year. Igo kita nin pinagpaluwas na direktiba kaso nakaagi pang aldaw, taan kamugtakan takan panahon baga, sige oran, sige nang urubag, sige nang lantop kan mga tubig tabi. Go ahead po. Kaya may advisory kami dahil di anticipar so posibleng baha, although harayo man ang posibilidad na magkagwang lahar. Pero ang landslide, peligroso. Pero so ang kos kaya kang oranta, ining cold front na nakaka-apektar sa tuya, na kung sa ko dayan maghali, dire-diretso ka ng oran, delikado manggiraray. May movement nga sa Villar, kasi bago nakaabot sa kong report, may evacuation naman kan mga area sa pigbaha. Kaya may action man ang mga LGU kung kayo pa mag-evacuate. Tindahan na mismo ang magibong action based naman sa advisory. Pero sa monitoring ko naman sa rainfall data kan CBOX na nag-aabot sa kuya every now and then, dahil pa man kita nasa significant level kang oranta nga ni mag-cause ka destructive lahar. Okay. So, saro-saron tatabi, Sir Cedric, primero po, nagpaluwas talaga mo baga ning abiso the other day pa dahilan sa panahon tang iningon niya na cold front. Ini pong cold front, Sir Cedric, maki-explain po giraray tabi kung ano ang daraka anak sistema ng panahon? Ang cold front kaya yan, so nagkakaigwa kita kay malip na temperatura na nagsasabatan yan tapos sa mainit na temperatura. Nasa may parting Bicol, iyan na part na sitwasyon na iyan. Kaya, dire-diretso ang pag-develop niya kay Uran. Ang term kayan kan pag-asa sa sa confront na yan. So, pag nagde-develop, may condensation dahilan sa nagsasabatan na magkaibang temperatura. Kaya, dire-diretso. Pero oras na humero iyan na sitwasyon na iyan, kung dumaman yan sa ibang lugar, ma-improve ang panahon ta. Iyo po. Pero sa presente, yaon sa may Bicol, yan na cold front na yan, sabatan kan lipot budainit, taminakaw sa kan sobrang pag-uran over. Expected ta yan tabi, Piyo. Malangan ibaga kang 2009. Iyan sa panahon na may cold front kita po na December 25 hanggang January 15. Kung saan, December 28 ka, tuminadiskwidong luwas sama nito. Ay, opo. Iyo, sana Kaya pag-araw ka ng panahon, December, January, kung pag-aning November, pero normally pag November, baragyuhan. Pag December hanggang January, February, March, pag-expect ang cold front. Iyo po, okay. Now, we zero in ang unyan sa sitwasyon ta, Sir Cedric, di sunod-sunod na so pagparauran ta baga tabi, sa indong pagmomonitor, ano po ang peligro ng pigdadara ka ini? Primero, insofar as lahar is concerned tabi.
Sa lahar, dahil masyado, dahil lanta, dahil man nag-aabot kita sa threshold, pagkatapos bako masyado nasa significant ang uran na pwedeng active lahar. Pero Ayun. ining sa landslide, ini kaya lang, pag sa minsan, minaluya man ang uran, except naman sa primer distrito na kung nagkakaigwa kita confront, mas halangkaw ang pagbulos ng uran duman sa harane sa Pacific Ocean. Kaya duman ang mas delikado sa landslide. Pero oras na nagtalaga pa ingalo man ang uran, nakakadrain man iyan, na ingaloan ang daga, pwedeng magpundo, imbis na malandslide na pwedeng dahil humiro, basta magtagapuraw lamang. Ipo. Manungod naman sa baha, river swelling expected ta yan, tapos ang mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga urban centers, tapos sa mga lugar na saradit ang salog, harababa ang level kang salog, kaya siyempre dahil kaya kan salog na i-acceptar ang bulos kang uran sa kadakulan kaya minaapaw, expected kang baha. Okay, no, balikan ta naman ito tabi iso sa lahar, sangon yan sa indong pagmomonitor basado sa siyensya asin sa indong pag-iistudyo, dai pa makausanin pagbulos kan lahar ining ibibulos na oran yato tabi sir, over. Dahil paki-distracted. Pwedeng bumulos yan, pero kuyan sa yan sa mga salog. So pag-apaw, dahil pa masyado, dahil pa kita nag-abot dahil pa nga kita nag-abot na 30 hasta 40 millimeters per ora. Opo, dahil pa minaabot naman sa level na pwede nang magpabulos ng destructive na lahar, ano po? Hindi pa. Pwede yan mangyari pag uminabot kita sa 70. Oo, pag uminabot sa 70 mm per ora ang bulos kan oran. Hindi pa kita, harayon pa kita. Harayon pa. Now, duman na kita sa baha. May di-describe ka Sir Cedric na expected na, lalo na kung mga hababaw na sa mga salog baga sa parilibot kan mga barangay na may salog, expected na yan tabi Sir Cedric. Oo. Duman sa mga salog na dahil pa na desilta, igwa baga kitang free desiltation o free dredging sa mga salog na tinamaan kang siltation pag abot kang Ulit, ay kang Rowley tapos kang Ulysses. So dahil pa na desilt, lalong-lalo na dyan sa pababa sa may parting uwas and libon, expected yan. Although, nag-allocate na dyan siguro operational support sa dredging kang pasiring dyan sa libon. Tapos hindi sa mayon, may mga nag-desilt na dyan na mga contractor, under contract yan sa probinsya kang Albay. Tanganing, makatabang sindang, daing gasto ang probinsya sa fuel, papaararom ang mga salog na nagkaigwa siltation. Kaya ito, makakatabang ito. Kaya lang, dahil gabos kaya, nakon pang mga salog ang dahil pinagihan kayo. Takulang man ang sa tuyang mga nasa kontrata, tanganing pagtabang sa gobyerno pagpararom kan mga salog. Itong mga dahil pinagihan, posible naman ang baha kung halimbawa padagos pa ang pag-uran. Ayun, okay. So we are now discussing tabi Sir Cedric, so baha na, ining pagparabulos kan uran, kapable naman ang God, expected ta na makapag-apaw nin mga tubig duma sa salog na dating pig-agyan kan mga halangkaw na volume ning tubig tabi Sir Cedric. Iyo tabi. Opo. Now, that includes yung flash floods na tabi Sir Cedric. Ining landslide? Flash floods, I should say, flash floods. Ang flash flood, lalong-lalo na duman sa mga aralangkaw na bulod na inabutan sila kay mga makusog na uran hali sa ibabaw kang bulod, expected na dyan ang flash flood. Opo. Ngunyan, dyan sa mga flash flood na iyan, kung nag-aapaw siya, lalong-lalo na kung may mga dara siyang mga debris o mga dislodged na vegetation hali sa bulod, ito pwedeng, ang gilid kang salog, pwedeng karoso niya man, tanganing magdagdag ang paghibog. O kaya pag sinabi tang naghibog, so garong so minapulot ang tubig na hali sa salog dahil lang kung ano-ano nang nakahalo dyan. Kaya yan na flash flood na yan, delikado man yan. Pero ang flash flood, bakong arog kang baha, na ang baha haloy bago maghupa. Pero ang flash flood, pag nakabulo sa suhali sa bulod, so volume kang tubig dyan na nakababa na, madali on magpundo ang flash flood. Okay. Pero both, yung flash floods, buda yung floods, tiga determino mo expected, ang gustong sabihin, yaon na sa peligro tabi, iguan ng peligro. Yaon, pero ang flash flood, maski dahil pagkitakibaha sa ibaba, ang flash flood, anytime, once na kuminusugo ng uran sa bulod, ang flash flood, peligroso yan. Pero makaskaso man sila matapos. Ay, opo. Now, with this na pinagtermino mo na yaon ang peligro kan baha,
buda sa flash floods, ano na po ang abiso mo duman sa mga barangay lugar na yaon sa arog ka na dilantera kang peligro, Sir Cedric Tabe? Kaso hapon, pinaluwasan ta na sa advisory firmado ni Governor Bichara, kaso hapon na udto, tapig anticipar ta nga ni baga na posible pang delikado pa yan na banggi, lalong-lalo na mga alas 3 so hapon, kaso hapon makusugo na hanggang alas 4. Kaya pinaluwas sa advisory na nga ning i-anticipar so sitwasyon kasubanggi. Ang abiso duman sa mga local government units na maghanda, magkaigwa ki nagkakanigong action kung kinakaipuhan, araw kang hobilyar nagpaibakwar sinda dahil nahiling nila sa sitwasyon. Pero sa mga tao, inabisuhan man mag-ingat na iwasan itong mga lugar na mga peligroso sa landslide, sa baha, sa flash flood, tapos sa mud-flow. Ay, opo. Pero dahil kitang abiso manungod sa coastal area, sa storm surge, dahil anta itong cold front, dahil man itong larang paros na makusog. Opo. Talking about sa pagpa-evacuar tabi sa Jovillar, anong peligro po sa piglilikayan kan mga piga-evacuar? Go ahead po. Iyan kayang Jovillar, pero may iyan peligroso sa baha once na makusugo ng uran, sa salog duman. Kaya duman sila nagpa-evacuar. Mariray na nga ngunyan dahil sa mga improvement na kinaagyan, nabawan sa nasulangkaw kang pagbabaha dyan. Opo. Mga pira tabing pamilyas tabi so pinag-evacuar, Sir Cedric, kung kamong info, anong barangay po? Dahil pa sa ko nakaabot sa sa detalye tabi Pio, sabi ko kay Eugene, i-document nila. Tapos pag igwana silang detalye, dahil pa magkaroon ng kapadara sa Jovillar, maaraman tayo ito kung pira tapos anong mga barangay. Nako, so New Year, nagsibot yung Jovillar pag evacuar tabi, Sir Cedric. Ano po? Expected tayo tabi Pio pag Christmas tapos New Year, lalong-lalo na pag New Year, tangkol flood talaga peligroso. Iyo po. Okay, now baad maputol, Sir Cedric, madayal tabi ako otro. Sir, sa kwa naman, sa sailing at sea. Kaso hapon, kasubanggi, sisibot kami duman sa special broadcast. Ako sa special broadcast alas 10:30 pasado. Igwanin mga parasira from Karugkog yan sa Rapu-Rapu na natabaw na kung sa indang kupit, tama delivery at aning sira sa may Bakon, Sorsogon. Marangan inakalangoy, pasirig sa sawanga kan Bakon, Sorsogon, buhay. So doang parasira. Nakakalusot, Ayan, Sir Cedric. kaya automatic na yan tabi Pio. Once na may gale warning, bawal yan. Maski sa mga, lalong-lalo na sa mga saralit na parasira, kasabay yan ang kumpit. Opo. Paday man sinaki mga darakulang barko na kayang hampangon ining mga darakulang ukol. Dahil lanta, may northeast monsoon, may northeasterly pa kita. Ang northeasterly, nagdadara yan ki darakulang ukol dyan sa Pacific Ocean. Maski pa kita digdi sa Albay Gulf, dahil lanta ang ukol dyan, may nalaog hali sa Pacific Ocean. Peligrosong dyan sa may parte kang Rapu-Rapu, hanggang dyan sa may parte kang Sorsogon, sa may side kang Preto Diaz. Iyo nga ni Sir Cedric, ining mga parasira, hali sa barangay Karugkog, kan Rapu-Rapu, si Arnold Lacandula, buda si Raymart Balasi, yaw ninyo niyan sa sawanga sa Bakon, duman nakalangoy, nakaligtas. Kaya ang babasolon ko naman yan, sa mga barangay officials, kung natapig tugutan ninda, na may gale warning. Oho. Somewhere else. Ayan, look out ninda yan, takita sa probinsya, sa mga munisipyo, maski ang mayors, dahil yan narireparo. Pero ang barangay, dahil pwedeng makalusot yan sa barangay, natatapig tugutan ninda. Somewhere else, along the way, baka dahil nakaabot sa impormasyon sa inda, sa kapitan. Yun na yan, tabi Pio, na talagang look out yan sa mga barangay officials. Panahon pa yan ni President Gloria Arroyo. Yun, okay. Sige, maringan itabuhay ini. Igwa pang saro, sisibot-sibutan mi kasubanggiman. Duman sa Pioduran, tabi, Sir Cedric. Sa madali, tamadayal naman ako. Inda nga ni, kung ano na sitwasyon ka ito, sa Pioduran, igwa pa ning saro, Sir Cedric, opo. Igwa pa pong sitwasyon na peraso sa Karugkog, ito sa Karugkog, buhay ito. Sa Pioduran, igwa man yung nagbiyahe from Pioduran, pasiring sa Kwan, sa Masbate, na natabaw man, and nakuado man sa may kabarian kan ligaw na so mga pasahero, tabi Sir Cedric, nakalusot man, Sus Mariusep. Siguro, duman sa, sa pag-araw kaya kaning panahon, maray ang kamugtakan kang dagat yan sa may parting Pioduran, Masbate, Taamihan. Maray dyan ang kamugtakan kung i-compare tali sa Rapu-Rapu, pasirin sa TV. Opo. Dyan sa Albay Gulf. Dyan sa may parting iyan kang Pioduran, maray dyan ang kamugtakan kayo, except kung nagkaigwasan na kitigabot na sa Basco, so nagkakaigwa kit thunderstorm. Dagat. Inabot ang sinakayan, yan ang peligroso. Pero kung sa araw ka ng sitwasyon, maski
medyo maisog ang panahon dito sa tuyang parte, lalo-lalo na sa Premier Distrito. Yan sa 3rd District, mariparo mo, maray dyan ang kamugtakan ng dagat. Opo. Pero mag-ingat sinda pag nagkaigwaki dark clouds na magkaigwaki thunderstorm, duman sila maiwas. Pero localized yan, mga 2 to 3 hours mo sila yan. Sabing, iwasan yan ba? Opo, so sabing tribunada, Sir Cedric, ano po, gayon? Sa tribunada, sa dagat. Opo. Ito tabi, garibuhay man ito, Sir Cedric, ta, nakahuron nga ni Jimmy, manta nagre-report sa ko sa broadcast mi Kasubanggi, nakahuron, buda sa mga taga Coast Guard man, nagpasiring nga ni isa ligaw, tama pasiring duman sa kadagatan kan kabarian, tamay nag-spot itong, ang termino ba kan mga parasira sa barangay, nag-spot nga, nag-ilaw, nag-plus light. Oh. Tapos, pick-upudan ko sa cellphone, nagre-ring, pero dahil nag-isimbag man agad Sir Cedric, pero nakahuron ni Jimmy na salita. So reporter ta duman sa 3rd District. Iyan, timing iyan, mag-timing sa nasunda, na pag nahiling nila, so medyo delikado ang panahon, nahihiling man yan sa cloud formation, dahil na sila magdago. Saan ba kaya? Dahil mga yan, mga makusukan buot, pag-araw ngayon kaning kamugtakan kang panahon sa bulan na amihan, maray ang kamugtakan sa West Coast. Talagang totoo man yan, tabi Pio. Opo. Now, kasubago, may naunang bita ka, saro pang point tabi, Sir Cedric, mas gulpi ang oran sa 1st District kung araw kaining may cold front? Iyo, dahil lanta ang moisture, masalang kay ang moisture na pigdadarat nga ning mag-develop ka oran, hali dyan mismo sa Pacific Ocean. Pero depende kung cold front, depende kung hain ang location kang cold front. So sangun yan ang cold front dyan sa may Pacific Ocean. Ayaw, kasabay yan, nasa may parte kang Southern Luzon, tabi Pio. Kaya, so kasuhapon pa nagpaparaarapon man sa mo digdi, sir, gulpi nga digdi sa 1st District, maski kasubanggi sa coverage mi sa New Year countdown, talagang daydang pundos oran duman sa kud matanga. Hindi talaga, maski nga naman yan, expected ta pa yan. Kung halimbawa pumundo ang cold front, kung musog naman ang amihan, maski na dekit ang cold front, delikado pa sa 1st District. Okay, so what would be your specific advice dyan matabi sa 1st District? Go ahead po. Sa 1st District, mag-ingat sa nasinda dahil ang darang peligro kang cold front, kang northeasterly wind flow, kang northeast monsoon, yan sa Premier Distrito, uran iyan. So ang peligro kang uran, baha, landslide, plus flood, pagkatapos lahar. Yan ang ingatan ninda. Opo, sir, kung ikaw ka pang gustong idagdag, nasa sa imong pagkakataon, please go ahead po. Sa mga palasira, lalo na sa 1st District, mag-ingat man. Tapos magdangog sinda sa radyo perme dahil lanta, pigpapalawas iyan kang radyo, ang palawas kang pag-asa kung nagkakaigwa kigil warning. Magdangog tabi sinda dyan. Opo. Sir, Happy New Year. Thanks for taking our call. Nagtatrabaho ka, maski New Year tabi. Salamat tabi, Sir Cedric. Happy New Year. Yeah, Happy New Year tabi. Happy New Year sa Gabos. Opo, thank you so much. Si Sir Cedric Daep, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ito yung nakaulay, kumpadre Ronald. May station break kita, Buda Bareta. Tapos ihabol mo na, sagkod na magbabay na kita itong sa mga hanap buhay. Go ahead pa de. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 10:07. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na agaw yapon alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal. Sigurado nang magiging maugma ang pagsabat sa bagong taon kan sarong familia o kay sarong parataya nin Loto duman sa Baguio City. Naku, talaga naman. Ini matapos na tamaan niya ang sobra sa 20 milyones pesos na jackpot sa Mega Lotto 645. Sigun sa PCSO nako akan better ang winning number combination na 6, 25, 15, 29, 12, 33. Sa draw kasubanggi Desembre 30, ang winning ticket binakal sa Lotto Outlet sa Baguio City, Benguet. Yan, so kasubangging bola ganito, okay kan Desembre 30, ta kasubanggi parang dai man yung bola no padingnal. Nako, sana padingnal mataya man daw kita. Susko. Sige, siyang po ang detalyes Kambareta sa Alado Nacional alas 10. Sinurat sa Newsroom News Director Edwin Peralta, siyempre News Manager Mardela. Kumpadre Nal, Baldo sa Technical Control,
Ako po si Pio Fernandez de Magali po. Medyo halawig ang hanap buhay. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa ibong kanagaaging kadipisilan sa buhay dahil sa pandemyang COVID, mga minaging bagyo, sarong milagro na inigabo sa tuyang nalalampasan sa kapangyarihan ni Kristo kagurangnan. Kaya ang sayang pagkamundag dapat lamang na sa tuyang irokyaw ngunya nakapaskuhan. Ang familia asin si Legazpi City Councilor Fernan Imperial minapaabot sa Indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyos mabalos po, si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko, patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR.
Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Ninswolan Center para sa libreng eye spa, Healthron Therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Kasi Pilar, aking daraga po. Punta pa ako dito kasi lalabo yung mata ko. Every year, nagpapalit ako ng salamin. Ngayon, narinig ko sa radyo yung Wilways. Yun yung sa kapitbahay ko, tapos sabi, doon ko na muna pumunta sa Wilways. Ngayon, parang gusto ko naman magpalinis kasi pangalan ako, pwede. Wala ba akong pagpapalit yung antipara? Yung mahal naman antipara. Mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City.
Tingugan Banwaan, Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. And Happy New Year, go, go, go! Yes, Happy New Year, Pio. Happy New Year sa mga parantabay, sa mga dagdag niyatong bareta, naging disiplinado ang mga ligaspenyo manungod sa pagpauto kan orden ni Alcalde Noel Rosal sa pagbawal sa pagpababakal din mga paputok. Inan sinabi mo niya na pagkaaga sa DCGB News ni Task Force Kaayusan Head Mark Andy Marbella kung sa indang monitoring kasubanggi kasabgod kasubagong pagkaaga na monitor ninda na talagang klarado ang legasyon manungod sa pagpapabakal kan mga paputok tigdi sa syudad dahilan sa talagang nagsunod man sinda sa orden ni Alcalde Rosal. Alagad, sigun kay Marbella, may nagkapira sindang nakumpiskar na naggamit nin piccolo asin mga sparkles alagad pinag-aaram pa ninda kung sain nagkabarakal ang siring na mga bagay o kaya ini mga pyrotechnic asin firecrackers. Sinabi ni Marbella na dahilan sa siring kay na sitwasyon na imanin nagbayolar sa pagpapabaka na nasambitan ng mga gamit, naglalaom sinda ni firecracker related injury na mai-record ang syudad kan Legazpi kumpara kan panahon kan Kapaskuhan na igwanin na record di sa Barangay Mariawa kan syudad. Sinabi ni Marbella na nagpapasalamat sinda sa kooperasyon man kan publiko may kinaraman sa bagay nini asin nagtaunin asigurasyon na mamantin niron ninda na talagang masunod man girara iba ko sa ining orden na ini ni Alcalde Rosal kundi iba pang orden para sa kapasi orden kan syudad kan Legazpi. Iyan, sige. So yan tayo, Sir Pio, good news gikan sa gobyerno lokal kan Legazpi with Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans and Boy! Sa dagdag na istorya, Pading Jim, Happy New Year, go, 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 Pading Jim! Yes, salamat tabi pade, Happy New Year tabi sa imo pade. Digdi sa Barangay San Francisco, Purok 7, minuto na naman tubig baha na halin sa pamitisan kan Bulkang Mayon tabata sa mga harong kaining mga evacuees tigde habang yaon sinda sa evacuation center sa Morms asin sa building 1 sa Ginubatan East Elementary School tabi pare pag wala gigibo nagpigkukot-kot ninda sa mga harong ninda sagkod magkukuso flooring kan sa indang mga harong matapos na magkatarabunan bagay ni kan bagyong Role. Ang question ko niyan tabi pa dito, binulusan na naman kan tubig, balik sa dati, katarabunan na naman, binulusan kan baha, bata may kuryente na, sabi ni Kapitan Ando Namya, gari may sarong-harong na inabot so na linya kan kuryente, saksakan gayon, may ground na duman sa laog kan harong. Kaya ngunyan niyo pinagtututukan ni Kapitan Ando Namya, asin kan MDRR mo sa pamayo ni Madam Joy kan MDRR mo sa Banwaan kan Ginubatan. Pero asok na medyo nagruruliwanag na tapi pa dito tagit na sana na pakulpa naman ini na baha digdi sa Barangay San Francisco particular Purok 7 kan Ginubatan Albay. By the way tabi pa dito kasubangge safe na so anom na mga persona. Yan. So, sa kadagatan na nagkaiguanin abiriya sa motor kan compete. Nagibuan niya to follow up an Coast Guard. Kasubago sa programa ni BB na po din sa Coast Guard, safe and sound na itong anom na mga persona and isa na ugaring na bibilugan niya istorya kung hainaan mga ini na putol-putol da kaya signal. Pero so garis ko pamilya kan saro duman sa mga lunad. Iyon na nag-informar sa Coast Guard na dahil na magparaha dito, dahil na magingawa na hanapon pa mga nita. Solve na tabi pa din. Sige. Okay, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Happy New Year. Happy New Year. Salamat kumpadreng Jimmy sa report. Sige po, tabi sa pangarang giraray kambilog na puwersa. Tingugan Banwaan. Oy, Happy New Year palanda at tabi. So sa tuyang listener, si Madam Elise Tatel. Happy New Year, Madam Elise Tatel. Good morning and Happy New Year, Sir Pio. Paki-greet man po. Happy New Year
sa satuyang mga kababayan sa isla, most especially mga taga Bato, Catanduanes. Si ma'am ko, si Naiding Eden, Patrick and family. Yan, Happy New Year databi dyan sa ma'am ni Madam Elise Tatel sa Bato, Catanduanes. Si Naiding Eden, Patrick and family. Salamat. God bless. God bless man tabi. Now listening to your program. Madam Elise, nadadagog mo tabi pa kami. Yan, dyan da sa Bato, Catanduanes, sa iyang mami si Naiding Eden, Patrick and family. Sabi ni Madam Elise Tatel. Sa pangarang kambilog na persa kan DCGB. Yan po ang initial na presentasyon, the initial episode kan tingog kan banwaan ko niya na year 2021. Mag-ingat po, ang sabi ni Dr. Cedric Daip, yaon na ang peligro sa baha, flash floods, and landslides. Tabi ha? Mag-ingat dahilan sa sunod-sunod na pagparauran dara kaining cold front. Salamat po. Happy New Year! Keep safe. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original.